Shalom. Horas madihita sudenya. Huriani tuhata. Tabuka ma parmingguota marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dunga dipabotohon ibana tuho ali jolma, manang ahana denggan jala manang ahana ni luluan ni Jahuba syako. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Mertangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, say lehon jala patubu ma dihami haporsyaon na sitong. Tabay ma haporsyaon nami ganopari, asalam tugu, lehon ma dihami holong ni roha na somar pangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Sayoloy ma Panginoon nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Marsiu rupana di bagasan ulonai taradoti hasadoni toni pinado munidamei. Tangihon hamuma patik ni debata,
Imana dibuat sian Galatia onom ayat 2. Songonon ma. Marsiurupan mahamu mamorsan akan adok-doki, ima dalan mangaradoti patikni Kristus. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon naho bartu patikni. Amin. Mari dehita. Tato poti madosata dia dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan. Para si roha naso murung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak bardosa nadangolon rotu juloni habangsa habadionmi manopoti jala manganggukon dosa nami. Maca jujud warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai daku haholongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tordi nami dohot nasa gugu nami dang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saliling ni liling nai. Alai napapurus mahami noaing tu asini roham nagudangi. Mangi dosian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maroham. Dihami halak nada ngolon. Amin.
Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago gandup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling ni liling na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede hita. Allah di Tuhan Yesus, paring dia, asih totorana, nape padosa, ibadah padamu, adoh debata, udanani useho, idogogata. Allah di Tuhan Yesus, memuji-pujian, orang norana, Allah waridaan, godana susah, dihasiatano, asa maritanganna, nasorangan toto. Tabigi maha tani debata. Epistel di Mingguta Sadarion. Imana dienet sian 5 Musa 15 ayat onom 1 ayat 10 sada. Tajahama margati sorik. Ayat onom. Ai pasu-pasuon ni Jahoba de batam doho, songon naung pinarbaganai hiat tuho. Jadi pasaliomu torop aka bangsao parbegu, alai dang marcali anggoho. Jala gonggomonmu torop aka bangso parbegu, alai anggoho dang jadi raja nasida. Ikon ringgas ho mamuhai tanganmu di ibana, jala buas ho pasali ibana, pasikopo di ibana, marguru tu godangna hurang di ibana. Ikop buas lehononmu ibana, unak pola marmuruk-muruk roham di namanga lehoniho tu ibana. Ai alani do pasu-pasuon ni Jahoba de batam doho, di salauhut ulaonmu, dohot di salauhut na jinamam ni tanganmu. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upe opsa. Amin. Marede hita.
taha tidakon maha porsiatai, songon nahina tidakon nih dongata saha porsiaon disadok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon is Maria, nagabe-gabeat sia tondi parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinas sila, natua tuban watoru dung di tano, namolak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamon ni debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tanon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hal Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa, do dia tai mandok, mulak manggulu sok daging halak nau mate, do hanguluan nasora sudah. Amin. Tabigi paduan suara Ina Kamis Pasar Rebo.
tabegi tikting namasa di mingguta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, di hari Minggu 12 Juli 2026. Nah perjulu, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu paopaton dung Trinitatis. Hasitulu sadan ni debata. Topik minggu marsi urupan. Nah paduahon, dakdanak nasorang. Nah di hari Selasa, tanggal 27 Juni 2026, di basa-basa hutu hatta do sada dana boru tu keluarga ni amata Alex Billy Tapubolon, dohot inatai Anita Borusia Turi, imasian sektor Kapung Baru, hipas dodak danaki dohot natorasna. Nah patuluhon, sosialisasi sistem penganggaran manang budgeting. Di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 mulai sian pukul 10.04 sahatu pukul 10 pituip maringanan di HKBP Jatiwaringin. Patupaon ni kantor pusat HKBP do sosialisasi sistem penganggaran manang budgeting khusus tu wilayah Jawa. Nama dohoti sosialisasi isian huriata ima Padita Resort songon uluan ni Huria, Bendahara Huria, Parhalado para Artaon, dohot sekretaris Huria Sabungan. Napapaton, PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Jumat, sahat hari Sabtu, ima di tanggal 24 satu tanggal 25 Juli 2026. Mulai sian pukul sahatu pukul 10 walu WIB. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon PPD Expo 2026. Maringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP. Acara nanaing di patupa ima pameran UMKM dohot kuliner, lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai, family got talenta, dohot fashion show. Turuas naneng madohot kegiatan ini, boy ma mendaftar jala menghubungi ima tu inang Nyonya Pasaribu Sylvia Borusirait, dohot nomor HP noktar surat na terpangpang, dohot inang Nyonya Sinaga Reni Borusiagian, dohot nomor HP nauk terpampang. Napalimahon tamu ni Huria. Sadarion di hari Minggu jam 10 tanggal 12 Juli 2026 di Parmingguon pukul 10 sada WIB rodo punguan ina Kamis HKBP Pasar Rebo lau mangebati huriata na niuluhon ni inang pendeta SD Boru Panjaitan STH torop nasida 50 halak. Nama namue sian huriata ima punguan ina Kamis HKBP Sutoyo. Panopon, sermon paropuan. Di hari Rabu tanggal 15 Juli 2026 pukul 10.06 WIB. Patupaun ni huriata do sermon paropuan maringanan di gedung utama. Pinangidoma tusudep paropuan ni huriata asaria maro madohoti seremoni. Papituhon, perguru malua khusus. Nunga dibuka huriata pendaftaran perguru malua khusus. Turuas naung marumur 20 tahun tukijang. Nanaeng madohoti marguru maluai boy ma mendaftar tu sekretaris Huria. Jala mulai hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 jam 10 tolu WIB pukau tama perguruan manang parsiajaran. Napawaluhon parheheon remaja. Hobar tu parheheon ni remaja HKBP Sutoyo patupaun nasida do
lomba futsal, talk show, dohot lomba band. Acara perayaan puncak perheheon remaja ima di hari Sabtu tanggal 25 Juli tahun 2026. Pinangido ma tusude ruas asatabae ma dukungata tuyanakon remaja HKBP Sutoyo. Napasiahon pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 16 Juli 2026 patupaun huriat do pertanyaan sektor ima di naparjolo sektor SMA Smea nama jabui ima keluarga Nyonya Simare-mare Boru Simarmata alamat nasida di Jalan Swadaya 2 RT 00304 nomor 3 Cililitan masuk mulai jam 10.30 WIB. Napa duahon di sektor Kalibata nama jabui ima keluarga Nyonya Situa Sianipar Boru Purba, Nyonya Sinaga Boru Lumban Raja, Nyonya Hutahayan Boru Sirait, maringanan di gedung serbaguna lantai 2, masuk mulai pukul 10.30 WIB. Di hari Jumat tanggal 10 Juli 2026 di sektor Makassar, nama jabui ima keluarga S Butar-Butar inangi Boru Pardede gabung dohot punguan Kor Amahuria maringanan di gedung lantai 4 serbaguna masuk pukul 10.30 WIB. Napa 10-hon pertanyaan naposo bulung. Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 pukul 10.30 WIB. Patupaun ni huriata do pertanyaan bulanan na poso bulung masuk mulai pukul 10.30 WIB. Pinangido tu sude na poso bulung asariama madohoti pertanyaan ini. Napa 10 sadahon ulang tahun paduan suara. Laho makalason ulang tahun pa-27 tahun sadarion di hari Minggu 12 Juli 2026 di permingguan pukul 8.30 WIB dohok do punguan paduan suara Grace makobasi di huriata ima papungu pelean hari tahun dohot patu begehon kor duk sipul permingguan diuduti do mengebati panti asuhan di Tanjung Barat pukul 10.02 WIB ima naniuluhon ni inang pendeta L. Borugultom. Napaduahon laho makalason ulang tahun pa-10 sada tauton di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 di permingguan pukul 8.30 dohot di pukul 10 sada WIB paduan suara eklesia dohot do makubasi di huriata ima papungu pilihan hari tahun dohot patubegehon puji-pujian marhitekor. Napatuluhon laho makalason ulang tahun pa-26 tahun di hari Minggu 10 Juli 2026 di permingguan pukul 11 WIB paduan suara kantate harmonik naing borhat do mengebati huria HKBP Sentul City Resort Cinere Torop Nasida 30 halak. Napa 10 duahon bantuan pendidikan dan sipalas roha anak berprestasi. Dewan Diakonia HKBP Sutoyo marhite seksi pendidikan naing patupahon na parjolo pasahat sipalas roha tu yanakon ni HKBP Sutoyo na berprestasi untuk ranking 1, 2, dan 3 di sude kelas mulai sian SD, SMP, SMA dohot hatotuon A surat hatorangan sian sekolah na didandatangani kepala sekolah dohot stempel basah. B fotokopi rapot na dilegalisir. C fotokopi kartu ruas HKBP Sutoyo. Napaduahon pasahaton pengurupion pendidikan tu keluarga layak diurupi
dohot seleksi na pinatupani seksi pendidikan rap dohot situa sektor. Patuluhon, pasahat si palas roha dohot pangurupion di patupa mai di hari Sabtu tanggal 8 Agustus tahun 2026. Papaton batas akhir penyerahan berkas pada hari Minggu 2 Agustus 2026. Berkas dapat diserahkan ke sekretaris gereja. 10 tolu sumbangan. Tajalo do sumbangan bunga altar. Sian punguan paduan suara Grace hamulateon di pangaramotion ni Tuhata sahat ulang tahun pa 27 tahun. Laho pasikopot titingon boy mata jaha ditikting cetak naung disediahon huria songonima sahat ditikting di mingguta sadarion. Tabigi paduan suara Ina Kamis.
Marede hita dohot tapapunguma peleata. Saya beritahu Yesus na burju tu palesa dosai asa porseia di Yesus tutu dengan pampan burisi ahen mahu Taidehon ayat namangihut. Songon binai na Tuhan, ingat huruf piluhut nagane, gabe marhulung mahon,
ini debata na sumurung sian salu ni roha. Imana mga ramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas marita salu na. Dita dala amang do tinang do piau tahe. Ito te. Atar agak viral doa dung kaluar sian HKBP Pasar Boon. Sian Gereja Sutoyoon. Jadi beta do daba dang adong nasya kamna nasumanad dadope bab denggat do. Alana kami kan padita na di udang dotong son. Jadi uta do kami madiri nami di tonga-tonga di Parsarota. Au hok dope padita SD dang marna naik tingkat. Dang marna gawe SMP. SD Sri Dewi Burpajaitan. Jala hok dope na mangalapau. Tong do holani. Jala mungkin kemungkinan na sampai ending na holani bana do. Ima padita mangarera barimbing. Jala ho doa manginang dak dana dihami tolu halak dang teba alang ngau do kon tuamu pasti kineng lau pesenon inama. Jadi yogi siakangan nunga gabe enga kelas ada SMP benuaing. Marika tihiat do dison nunga sada SMP. Nah nomor 2 si Felis boru barimbing nunga kelas onom SD. Jala siap pudan na digabi-gabikian nuaing naing kelas ada SD be. Jadi 2 tahun hu tinggal hon Huria HKBP Sutoyoon jala makobasi di Huria HKBP Pasar Rebo. Jadi ima amanginang alai molo dang tadahamu hami bukamu nasi itu HKBP Sutoyo. Molo dibae Sri Dewi Pajaitan tor langsung guar hudo. Ala na molo dibere kamu na di suku kamu na di AI ise do padita Sri Dewi Burpajaitan pitor dibae do. Padita Sri Dewi Pajaitan ima padita nahea makobasi di HKBP Sutoyo dan sekarang melayani di HKBP Pasar Rebo. Tapi jangan semua diambil lamanginang. Alana adong do tambahan informasi na. Pendeta Sri Dewi Burpajaitan pernah bersengketa tanah di Sutoyo di Anina. Dakyaya mang. Jadi dang sude nasian AI ikut jalo ota gabe kebenarannya. Tetapi firman Allah lah yang harus menjadi kebenaran yang mutlak na ikon jalo ota. Lau sima di hamu akamanamina nami di Parsarota di Perminggota Sadarion nana yang pinasahat di tonga-tonga ni hita hatan itu kan yang menjadi kebenaran mutlak na ikon tatiop salilingoluta di Sadarion imana tarsurat di Tolu Johannes Bidusada ayat 5 rodi ayat 8. Tolu Johannes sada ayat 5 rodi ayat 8 hujahau madita salutna tapay hut ma di bagasan rohat tabe songono ma di dok disi. Nadenggan do pabayanami anggia na tu akadongan nang tu aka tamue. Di hati dakoko nasida dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai. Dengan ma pabor hatom munasida marguru tunatama di debata. Ayalan ni guarido nasida borhat. Dang adong di jalon nasida agia aha sian aka parbegu. Di baheni tamama hita majakon aka nasongoni. Asa gabedongan pangula hita pajongjong hasik tongani. Ido sahakna. Dia menakamanamina nami molo suku tuhamu. Dia dono rikot adong di gereja on. Maikot do manang hudulan nan hudula muna. Dia do na record. Mike do tahe manang na hudula munai. Hudula do tahe. Juga dang arong Mike on. Wah do kamu nama begi barita na uli i. Di begi kamu do kana udok. Di begi na yujungat do tahe. Di begi. Tutu. Coba. Ramungkin molo dang arong Mike on pedang denggan. Itu tahe. Do record do arong Mike on. Alai bohado molo jongjok kamu terus mabigiau marjamita. Ape terkenal do liling marjamita itu teh? Ido. Aliling do molo nang padita Burpajaitan marjamita. Molo jongjok kamu sajom disi manangihon tartangyok kamu nado daong. Pasti do ramuna itu ramin manian. Amin manian. Amin manian. Pasti ido. Maka ternyata tempat duduk itu pun penting. Jadi saluhu nai rikot di dia. Dang rikot na lau tu hita manginang. Rikot asa tarbahen hami manangi okatan debata. Rikot asa boy hami menak di nalau majakon
hatani debata ubah ini segala sesuatu yang ada di dalam ruangan ini mendukung memiliki peranannya masing-masing untuk supaya firman Tuhan sampai kepada umatnya. Sahat tu aka jolma. Lausido na pinatuduhon ni trupukon sa dario dihita. Ima surat na tinongoson ni si Johannes tu salat na margawar si Gayus. Ondang Gayus na sadaya tena amanginang di kotamu na do. Dangi. Moloon Gayus na burju doon. Ruas ni Huria na adong na niobas na makobasi walaupun dia tidak memiliki tohonan. Dang martohonan ibana, dang perjamita ibana. Ruas biasa do ibana. Alai di jalo ibana pujian si Johannes apostel ni Tuhan Yesus si nama dokon nadenggat do pabainami nina. Kalau dalam bahasa Indonesia mengatakan bahwa imanmu itu sangat baik. Kesaksianmu itu sangat baik nina. Bahwa dapat pujian ibana ala memang di zaman konteksnya para penginjil di awal, misionaris di gereja mula-mula, dang adong inganan ni akan nama jakon nasida. Ikon mardala do nasida mandapoton huta tu huta lau marbarita na uli. Jaladang adong inganan manang penginapan na olo boy majakon nasida ala manang ise na majakon aka parbarita na uli na mabaritakon barita taring utu Yesus Kristus alo ni kaisar doi. Jadi setiap yang menumpang para pelayan-pelayan waktu itu akan terancam nyawanya. Sehingga tidak ada rumah, tidak ada hotel atau penginapan yang terbuka kepada para apostel. Mana akan pemberita Injil di zaman ini. Alai yang gosi Gayuson. Dia jemaat yang baik. Dia memiliki peranan yang luar biasa. Nabalga di naboy mardalan barita na ulii. Dia maperanan ibana di ukap ibana do jabuna bagasna. Inganan ni aka aposteli. Penginjil, para misionaris di zaman gereja mula-mula. Di ukap ibana, dakolan tempat menginap, di sarihon akasi panganonna, bahkan di tikineng lau musai borhat menguduti aka pakobasionna, dibekali dengan segala kebutuhannya. Dan itulah yang dilakukan oleh Gayus di dalam turpuk jamitaon. Upena di dokosi Johannes, nadenggado nabi naemi. Perbuatanmu adalah hal yang baik, anggia. Tuaka dongan na tuaka tamuem nina. Kau membuka rumahmu, menerima manamuei aka naro aka perberita na uli. Jadi dia mau aka amanami na nami molo hupukkan nakingan trupuk jamitaon, maritina manukun dia do naun rikot, maikon manang kursii. Semua rikot lau mabaritahon barita na uli. Dakolan pedita, dakolan nakasitua na rikot, dia aka ulaun perbarita na uli. Nang ruas pe rikodo dasa boy dengan perberitaan nauli satu akau maliang ubah ini unang otak hamuna hatan debata dan holan otak didirita bukan hanya berhenti pada diri kita firman Allah diberitakan, tetapi Anda harus menjadi firman yang hidup, yang nyata, yang tersentuh dan menyentuh orang lain. Mari te pabainata pangalahota tarlumobima di pajakonota di aka ulau ni pangula ni Huria. Jadi adong naboy di anda si nagabi uno di jamita sian turpukon. Na perjolo sudedo tarjau dan memiliki peranan penting di dalam firman Allah itu tersebarkan. Sarupa songana anasan adong di bagasan ruanganon. Maca riko do adong alat musik, riko do adong nama ngedehon. Riko do adong nama adong pe organ moloso adong nama boy mamakei dan adong lapatan i. Semua penting dalam rangka apa? Di dalam pemberitaan firman Allah. Jadi nak kamu nape dang pedi tanau rikot alai ruas ni huria pe rikot do dalam misi kerajaan Allah didirikan di tengah-tengah dunia ini. Asa jongjong harajon debata di tonga-tonga ni portibion mace rikot do ruas ni huria. Lo sidana pinatuduhon ni sigayus nang diturpukope di patuduhon ibana marhite dirina dang alani maloni ibana dang alani kahagogona bahkan secara sejarahna dunghu jaha dang alani namora ibana.
Bahkan sebenarnya guys ini adalah orang yang hidup di dalam kesederhanaan. Alai, ibana, gabe halak berperanan penting dalam catatan Alkitab kita. Orang yang berperan penting Injil diberitakan. Jadi ubani unok nina parjolo ingok ma. Kita, saya, hamuna, hita sude adalah bagian tahapan berita harus diinjilkan kepada banyak orang melalui nguluta. Hita bagian dari pemberitaan Injil. Hamuna aka amanami inanami nang porsea nang mangaringgasot diri na rotu bagas jorni Tuhani harus mengingat bahwa saya adalah bagian dari pemberita Injil. Siat dia memang inang boy doisian aka kesaksian ni nguluta. Boy doisian aka haporsiot tanang ta tangihon. Boy doisian aka tangiang ta. Boy doisian aka padulot ta to aka dongan na humaliang. Boy doi sian keramahan kita menerima orang lain. Molusuk ku to hamuna. Ditadahamuna do nahudul di labung muna kanan kiri. Asingnya aka parar kamis man ni sonatong. Aka ruas ni hurian na lisan. Itadahamuna do na di kanan kiri munai. Olo si patah hita saya diangkot. Rupani hudul rapudul sahuria berulak-ulak dopa Jepang alai dang nitadaani. Apalagi di Sutoyo Okan termaksud songonido. Kelemahan di tonga-tongan huria ala nahi bahkan naya sianon berarti sejarah na pegiba ngamar dida. Ay godang do ruas ni huria naso marsi tadaan di son. Alai mau di pasar Rebo memang saya marah-maranggi do sudesi. Saya dong doa ka urus ahana partodongan na. Mamaksa doa ka ruas nami na di pasar Rebo gabi adong partodongan na di si. Godang do di si nasa opung na marah-maranggi sahuria di si. Bahkan mulau suku di sope amang inang ase butamuna na mareda dong do di son. Alibui do rapud lalaki dang marsito bisan. Na mareda dong di son, na kakaari adong di son. Na bertetangga dong do di son. Alai di hitaon gudang do. Jala dukoni na nunga nasadong hubungan keluarga jaladang rade marsi sukunan. Ternyata sesungguhnya pelayanan itu, Injil itu diberitakan mulai dari sikap kita terhadap orang yang di sekitar kita. Rade do hamun alau manada. Pasti kineng hudu libana ilabung munai marsi jalanga do hamu. Manang pasti kilewat hamuna sia jolona nang lau tu bagasan marsa tabe do tahe hamuna. Manang pasti kilewat ibana sia jolona aise do bayon. Ya Allah si paku pati nina. Dan minta maaf saya do bayon nina. Apakah kita saling menyapa? Ingatlah, Injil dikabarkan mulai dari kehidupan kita sendiri. Relasi kita dengan sesama kita, orang terdekat dengan kita. Dan terlebih amang inang di tonga-tonga ni bagasta. Kita harus menjadi firman yang hidup di tonga-tonga ni bagasta. Ikon gabi jamita na mangulu do hitaon di tonga-tonga ni bagasta. Seorang bapa menjadi firman bagi anak-anaknya. Seorang ibu menjadi firman bagi anak-anaknya. Dan anak itu menjadi cerminan firman bagi sesamanya. Hendaklah engkau bercahaya tu akan humaliangmu. Dan itulah panggilannya mengapa setiap jemaat itu juga berperanan penting sebagai alat Tuhan. Lau merbaritakan barita na uli. Jadi ini unang adong siak kita nama dokon. Ulan ulan ni pedita do, ulan ni akasitua do, merbarita na uli daw. Hami di mimbaron mangaradeho kamu gabe jamita na mangulu. Melalui firman ini kami mempersiapkan khotbah-khotbah yang hidup di tengah-tengah ni parnguluat ta siganup arii. Jadi pulang dari sini dang boy sarupa song narona ki kamu na amang inang. Pulang dari gereja harus ada yang mengisi diri kita lama baik kita marlapatan muse tunahu maliangta di parnguluat ta siganup arii. Imana parjolo nagabi unok ni turpuk jamitaon. Baru napaduahon. Sia dia do hita ditadajol mahalak Kristen amang inang. Dari mana Anda bisa dikenal orang adalah orang Kristen. Datung ibek kamu na terus KTP mu na dihuruk-huruk kamu na kan. Kristen obo, dang mungkin. Ra mungkin molaka ina sian sibongna, kalungna. Simbol-simbol ni hak Kristenon. Juga dang adongi, siat dia do ditada halak kamu na halak Kristen. Sian pangalahon ngati kosi, ngaboy, ngapasti.
Mekel piham berarti dang teri dobe. Pasti kami baru diojakon di AKBP Pasar Rebo. Jadi neng mangulusi pangano mahami. Roma mata baribing atau emak lau mahita tumol paling dekat. Lau mahami tumol Cijantung. Ido na wer kami di Google na paling dekat. Dung saat kami tu si masuk mahami tu lobby nai pitor wanggo hami ma adong anggur ni roti na dibakar. Roti o. Berarti sudah do maboton. Tor langsung anggur doi kan? Jelasian anggur rei huboto kami di dia. Tokor nei. Ido na huyut tok kami. Saya rasia no do mak nina siyogi nami ala nomoro ana mangalangi. Isan mak nyan mak oma nyan nina. Roti itu terkenal dengan aromanya, harumnya tercium. Sehingga orang tahu oh ini roti ini. Kalau kita amang apa? Dari mana Anda dikenal bahwa Anda adalah orang Kristen? Pangalaho, marosom ni roha dope hita. Late dope rohamu. Biru kan? Danglas rope roha. Alat na memang molo alat na porsia, alat na gok las ni roha. Bersuka cita. Ay marungu tungu dope. Ha buah mabay namang situa unang marorojo hamu na mana gitu jabon. Ay buah bay nokam. Ay dang ibo to hamu na kedan ekonomi sonari songo dia. Ay seroro pe hamu na asing dope pilihan bulanan, asing dope pembangunan, asing dope iru teh. Ya. Molo ko kamu na silas ni roha tong murhing. Dari manakah Anda dikenal? Anda adalah orang percaya. Kalau Gaius memperkenalkan imannya adalah dengan dirinya yang bersedia menolong. Mulai pistel tanakingan madokon buka tanganmi unang kolom. Jangan menutup tanganmu, buka tanganmi. Artinya bersedia selalu memberi. Kalau ditanya amang inang, dia dono tabo memberi manang majalo. Memberi do teh? Serius samuna. Mulai bae program menerima sembako tergudang donongan naga bina pogus. Jemaat yang keadaan miskin datang ke gereja akan dibagikan sembako yang berisi beras 5 kilo, minyak 2 kilo, gula 2 kilo. Gebi gudang na pogus. Ya. Karena apa? Karakter manusia senang sekali menerima. Apa? Ingot tamu nama, tak ingot ma. Orang yang beriman dari segala kekurangannya dia memberi, maka dia semakin terberkati. Ingot tamu nama na songona didok ni Yesus. Tu perempuan naro tu bagas jorn de bata. Na hola mangaleo 2 keping do ibana. Didok ibana ma odo pelean na anguri. Karena dia memberi dari segala kerendahan hatinya. Dan sian akasisa sisana apalagi sian ungut-ungutna keterpaksaannya, tetapi memberi dari segala keterbatasannya. Karena orang yang memberi dalam keterbatasan na amang inang, laos ido halak na toktong membuka tangan na majalo pasu-pasu sia Tuhan. Jadi ada ilustrasi songonon. Ada seekor monyet, memang para pemburu mau menangkap banyak monyet. Jadi cara nina sida di bagian sida ma adong botol-botol yang panjang lehernya dan di dalam botol itu dimasukkan kacang. Jadi papea ma agak ditanam ma botoli itanoi. Jadi dibereng aka monyeti ma kacangon. Ipa masuk matangana lau membuat kacang sia bagasan. Alai ala di kolom do kacangi lau ditarik ibarat tangan nadang boy keluar. Alanya hate dia mempertahankan kacang yang ada di tangannya. Terus masongoni di bara terus sampai tumar sugona terus songoni. Dang marna boy keluar tangan nei. Sampai ujungna itakup aka pemburu ma aka monyeti. Kita ibarat seperti itu amang inang. Terkadang kita pelit untuk memberi karena kita selalu makolom naraho tu dirita. Ujungna maldo kita menerima. Di partangnya nami di minggu di hari Selasa do Rabu, hubai do song praktek tu aka ruas nami di si. Hubua ma hepekku, huliam ma tunari sapiku. Tiok jon amang, alai tiok kolomda udokon. Baru jalo joon, huliam musia dong, aka si panganon na di meja kotong.
Utiop, jalo on alai dengan tangan tidak boleh melepaskan uang yang di genggamanmu. Buido taheo dokon. Adang buit tonginang pabelgahudo ya, apalagi tongonon nih. Ya, kita akan sulit menerima berkat Tuhan kalau kita tidak membuka tangan kita. Ya memang kadang ketika kita membuka tangan kita, adong na ikon lao siap kita. Ale ingok ma, dengan itu pergi Tuhan menambahkan yang baru. Itu nau baina di dokon tu diatur kon si Musa di tengah-tengah di bangsa Israeli asa molo adong pe na mangidohon aka pangurupion di tahun pembebasan tahun papituhon unang sudah di alanang jono nama tahun ni. Unang marungut-ungut to. Unang marungut-ungut to molo tungdang ibana ale di batadon na mangalehon. Maka orang yang akan bisa bersuka cita dan terlihat imannya di dalam Kristus Yesus adalah ketika dia menyadari hidupnya diberkati Tuhan. Jadi sedia do tarboto halak porsiai molo terus dirajumi ngoluna di pasu-pasu di bata. Jika setiap hari amang inang kita menyadari bahwa kita adalah orang yang diberkati oleh Allah. Maka orang yang terberkati dia tidak akan marungut-ungut di ngoluna alai toktong marlasiroha di bagasan ngoluna. Nang pe marsitaonon, nang pe di bagasan hapogoson, nang pe kontuhu kota akahamaolon di parngulot taon. Tetapi dia tetap akan bersuka cita karena dia sadari bahwa hidupnya di dalam berkat Allah. Molo padongan yon di jolma satok kidoi. Molo kaya nakon dang boy pakusadean seleng-leleng na yamanginang. Hatan itu hape takas dengan madokon. Tadi kononia kaya nakon na do, natorasna. Ya, sama seperti kita. Kita akan meninggalkan orang tua kita. Tadi kodo ibana. Dan ternyata anak pun tidak menjadi pakusadean ni akan natoras. Lalu kemana kita bersandar? Hanya kepada Dia yang tidak akan pernah meninggalkan kita. Isedoi Tuhan debatata. Ubah ini, unok ni jami tahun napa 2 hon ima, ingatlah. Unang patiopuhi tanah di Portibion, selalu bukalah tanganmu untuk berbagi, karena dengan tangan yang terbuka itu engkau akan menerima lebih lagi daripada Tuhan. Jadi dia mau akan manaminan nami. Uboto hamido dia ka kondisi ni perekonomian yang melanda dunia. Dan melanda holan para KBP Sutoyoon. Alai sude sadok nadong di Portibion. Tapi ingatlah, di dalam kesulitan itu tetap bersuka cita dan percaya iramot itu hadongoluku, maka percayalah air kehidupan itu tidak akan pernah kering daripada kita. Sarupa dosongon sumur iya manginang. Itaui do aik siani, aledang marna moru aiki. Karena apa? Karena mata airnya ada di dalam sumurnya. Ala debatanu ngarong di bagasat dirita, maka seharusnya kita tidak khawatir karena dialah sumber kehidupan. Jadi unang ganggu madalani nguluta menjadi berkat bagi banyak orang. Namang iu musai diamu akamanami nanami, dia onom di dok, di hati dako nasida do kolong ni roham di jolo ni huriai, dengan ma paboratomu nasida marguru tunatama di debata. Nomor 8. Ada 3 kelompok orang di dalam misi pengkabaran Injil. Arong tolu kelompok. Nah parjolo yang mengutus. So misalnya kami akapedita yang mengutus kita adalah dari kantor pusat. Diutus matuhuriat tadi son, makobasi di son. Maka bagian yang pertama adalah pengutusnya. Songon Yesus naruh tongah-tongah di Portibion. Pengutusnya adalah Allah sendiri. Ada pengutus, jala adong na diutus. Imaise akapedita. Baru ada yang ketiga golongannya amai penopang. Songon si gayus mai, hamu mai, naso martohonan. Menjadi penopang supaya firman itu terus bisa tersebarkan. Jadi ngotamu nama, macari do HP au, ikodono muna. Sebagai penopang asa hatani debata, boy tarsar di sadok Portibion. Jadi Anda adalah orang yang sangat penting di mata Tuhan. Sebagai penopang firman bisa dikabarkan kemana saja dan ke siapa saja. Jadi ruas nihuria adalah golongan orang yang dipakai Allah. Ubah ini, molom nasa nabi Naimuna
na denggan tu akan nama kobasi di huria, nang dia kapak kobasiota di tengah-tengah di huria on, na rade hamuna misalnya gabe kepanitiaan, rade punguan, rade dilehon tanggung jawab di pakobasion di tengah-tengah di huria, na marlapatan Anda sedang memfungsikan diri Anda sebagai penopang kerajaan Allah didirikan di tengah-tengah di Portibion. Nah ini unang tulak kamu amang inang, molotung di hapor siau tu hamuna aka ulau na denggan di tengah-tengah di huria. Ingatlah bahwa sesungguhnya saya pun adalah golongan pelayan yang harus menopang setiap programnya. Ubening sarupa songon pelari estafetido. Nang pera yang paling disoroti adalah pelari terakhir. Kan mau maresape kan adong dobo itu lu opak dangi. Yang paling disoroti adalah pelari terakhirnya. Ala ido penentu monang manang naso monang. Alai penerima pialanya siapa? Dakolan halak na perpudi. Ale sudena sa timido. Ala na memang mulu lebat do na perjoloi dan mungkin monang na terakhir. Seperti itu juga lah kita dalam pelayanan amang inang. Dan mungkin berhasil aka parlado pedita molodang sadar ruas di huriana. Tidak akan mungkin amang inang tercapai tujuan pelayanan di gereja molodang dohot hamuna menopang di ganup aka ulau ni. Dan percayalah, sogot haduan, dakolat pedita manang aka situaon, nagebe parmonang sogot haduan. Tidak, tetapi pemegang piala kehidupan itu adalah dohot do nang aka ruas huria. Narade, satu tim di dalam pelayanan, asa jongjong harajaon ni debata. Ubani hatau kamuna tu dirimuna. Riko doau dihuriai. Riko doau dihudulan na adong dihuriai. Riko do HP pakubasioku. Na tape metau, na tape dang diidahalak kau. Tetapi aku penting di hadapan Tuhan. Jadi tetaplah menjadi pelayan na setia. Mabaritahon menjadi bagian perbaritahon atan di bata. Gabe jongjong ma joroni Tuhani nang harajaon na di Portibion. Na mangyu dia mo amanami na nami na paupaton dia ya pitu di dok ay alani guarido na sida borhat dang adong di jalon na sida agia asian aka parbegu molo di dok di bagasan bahasa Indonesia para penginjil itu yakin dan bersedia untuk menginjili dia karena mereka mengingat akan ada selalu jemaat-jemaat nama jakon ibana ra mungkin di ngotamuna dora aupe ngahua tidak kon di mimbaron. Di setiap pakubasyo kumanang di huria dia pei, sian pelayan aku na parjolo sali calo padita di pangaribuan, saat tu Jakarta on, saat tu dia pe awa manginang hudok mahu tu hamuna. Selalu do bertemu do au tu akar ruas di huria nama cai burju, nama jakon hami, gabe memiliki semangat walaupun dengan tantangannya beragam-ragam. Banyak tantangannya, tetapi kami selalu bertemu dengan jemaat yang menopang. Mabai kami boy jongjong. Kebaikannya membuat kita terus berharap bahwa gereja ini akan selalu berjalan dalam pelayanannya. Upaya ini jadilah jemaat yang menopang, yang membuat para pelayan-pelayannya. Oh adong dope inang siadungan, adong dope amang siadungan, adong dope keluarga on. Nah pasti mendukung pelayanan-pelayanan. Jadilah orang yang menjadi orang yang menopang asa boy mardalan aka pakubasyoni di tonga-tonga di huria ale unang masampe aya non na molo tabay na non program na songonon sutungan non torjongjong do amang si majutaki nato soni anon molo tabay program songonon itor mangampo non si marmatai dangat tong jangan sampai kita menjadi orang yang menghambati setiap hal yang baik yang mungkin akan terjadi di tengah-tengah uriata. Ale molotung adong aka pikirata jadilah jemaat yang menopang mendukung jalan mangalen kontribusi na denggan asalam tu denggan na aka pakobasion. Ido na binain ni si Gayus nang di bagasan terpukon. Dia bukan hanya menerima saja, tetapi dia juga mengelola kehidupannya dan pelayanannya. Dan dia memberangkatkan para penginjil-penginjil untuk meneruskan. Dang ditahan ibana, dang olan di situ terus menginjili di bain ibana alai, di paborha dodo dengan asa boha, asa sudema halak majalo barita na ulii. Songoni manak kita pe amanginang dipakai Allah untuk terus menjadi penopang pemberita Injil. Na patoluho, na paupaton, palimahon. Na palimahon,
Si Gaius Patuduhon Ibana adalah jemaat yang layak untuk kita tiru. Hari ini dia pemeran utamanya di dalam teks kita. Asa hita meniru Ibana. Nomor 8, hala Kristen ditadda sian karakterna layak ditiru. Bahasa layak ditiru ala gudang akap pabayananna, pangalahona, pakulingna, do pakobasionna, nadinggan na pinatupana. Jadi layak untuk diikuti. Karena ada yang bisa diharapkan dari diri kita. Coba tanyakan amang inang, adong dona boy diharap pejol masih nau manang na holan nama kirim doa sian halak na asing. Ada hal yang baik yang layak untuk ditiru. Yang pasti yang kita yakini itu layak untuk dilakukan. Jadi adong ma seda ama nang marumur 40 tahun. Alai jojot ibana lupa. Manangana pinapeakna, saya lupa ibana. HP bahkan olo ru ibana tu anak-anak. Cari do handphone bapak nina. Alai di tangan na do handphone nei. Jadi Roma inatan aikor periksa do bah. Asik koi lulihona di tanganmu nina. Ujungnya lau mamatai tu dokter. Lau memeriksa keadaan kesehatanna. Dia tahu ibana ma kondisi nei. Roma dokteri. Bah, molosian cari tami pak. Nah pasti songon adong do tada Alzheimer di ho nina. Alzheimeri songon pikun dini. Ape 40 tahun do umur huro pe nina. Ido, ale songon mai tates majolo da nina madokon tu amat tahun. Di bain ma cara menesna marite disuruh mai bana. Molo hudokon warna merah, angkat tangan kananmu nina. Molo hudokon na biru, angkat tangan kirimu nina. Molo hudokon warna hijau, angkat 2 tanganmu. Ale molo hudokon na kuning, topak tanganmu sehali nina. Asa taboto, nong Alzheimer doho manangdang nina. Itu cara dia untuk mencek kesehatannya matai. Ale coba majo tu kamu ate. Beta amu tong aka nong Alzheimer kamu nakan. Beta do. Coba joda naking na merah tangan kanan. Saya ada yang angkat. Baru molo hudokon na biru tangan kiri. Molo na hijau 2. Molo kuning. Atong tak coba. Merah. Kuning. Kami bahasa songonon. Ay 2 helo pe. Sel na hijau. Berarti Alzheimer doang muna. Sel na hijau. Biru. Merah. Hijau. Asing harung martopak. Berarti periksamu nambah bah. Bahasa diutok kamu na usur na kisoni. Karena dari awal Anda meyakini, bah ido dah sotung songoni apang. Ido kan? Ido. Karena kita meyakini, aku mau cek dulu lah. Kita percaya hasil daripada yang dinyatakannya itu ada kesimpulan yang baik yang harus saya lanjutkan. Upena di sukun ibana tu dokteri. Yakin ibana adong na ikon si paturionna. Songoni ido halat na porsea. Dia harus menguji dirinya, lalu mengikuti setiap instruksinya, lalu kemudian mencari memperbaiki kehidupannya. Bukan hanya menerima saja. Tidak hanya menerima, tapi dia harus mencek imannya. Supaya apa? Asa molo tungpe adong na binahenna tuna akan na diumaliangna, manang na tutonga-tonga di huria. Semua itu di dalam kesadaran bahwa memang tugasnya. Dia percaya ada yang baik yang akan dia terima dengan melakukan itu. Adong nadenggan na ikon si bayanonna yang dia akan terima ketika dia mengikuti itu. Ido na pinatudunan ni si Gaius P nang diterpukon. Di ulau ni bana mangukap bagas na majakon aka penginjil-penginjili. Di bahan ibana aka pakobasion manarihon si panganon di nasida. Melengkapi nasida dia kapardalanan na laho marbarita na uli. Manguduti ulona. Dia yakin dan percaya dia tidak sedang rugi amang inang. Adong do na denggan na igilon na siani. Sama seperti amat tanah kingani pe. Na adong do na denggan na tapi dia tahu fakta real kehidupannya. Tetapi ada yang baik yang akan dia lakukan. Kita tahu fakta real kehidupan kita masing-masing amang inang. Nah paling maboto kondisi ni parnguluata kita do debata. Tapi percayalah.
Saliling radedo pehamuna dipake de bata gebe pasu-pasu tu nahu maliang. Tarlumobi mari tonga-tonga ni bagas joronai. Ingatlah amang inang. Tuhan selalu mengingat kita. Ala na didok Yesus do. Nasa nabi naimu tu na pogos. Tu dana naso marama naso marina. Na tua udoi. Molibek kamu ape akan nadinggan. Na tu debata doi. Na pau takut debata do hape hita disi. Atong ingok ma. Allah kita bukan Allah yang Alzheimer. Dia Allah yang mengingat. Dari mulana satu ujungna. Ibana debata na marningot. Ingotan nama hita. Marite akan nadinggan di hita. Ubah ini. Ikutlah kepada dia. Jadilah ya orang-orang yang layak untuk ditiru. Dan pastikan aku di dalam segala kekuranganku, aku bersedia dipakai oleh Tuhan. Nah parpudi sahali sian turpuk jamitaon, nanaing ikon idota. Dia walu didokon di baheni, tamama hita marsjakonan akan nasongoni. Asa gebedongan pangula hita, pajongjong hasiktongan. Gebedongan nasiktong. Gebedongan pangula. Semua umat terpanggil menjadi dongan pangula di tonga-tonga ni huria. Jadi ido amang inang uban na dibayad do topik ni minggutta marsiurupan. Saling membantu. Mengetahui beban orang lain. Mengetahui penderitaan orang lain. Mengetahui kesulitan orang lain. Dang nagabe dalatalaho manabay postingata di media sosial ta. Tidak. Ale buasa di paluas Tuhan au maboto akahaurangan ni dong aku. Buasa di paluas Tuhan au maboto akasitaonon ni dong aku. Asa pakaian ni Tuhan ido hita terus gabe pasu-pasu tunah humaliang. Naking di epistel di ata ayat perpudi di dokon. Terus do nasay adong akahalak na pogos nina. Ya, dari dulu orang miskin itu selalu ada di tengah-tengah kehidupan dunia ini. Bahasa di palos di bata adong na pogosi terus. Supaya Anda, saya, kita semua tidak berhenti menjadi berkat. Ido pen amang inang di palos di bata do pehita mabereng dongat na marhabot ni roha. Asa unang macohot tita gebe pangapuli di dongatan na marhabot ni roha. Kenapa kita diizinkan melihat orang yang sakit, yang menderita. Supaya Anda tidak berhenti untuk menjadi kata-kata penghiburan. Menyemangati setiap yang sakit. Bahasa di palos di bata, dongam mi curhat. Taringo tua kasih taonon na. Asa hamuna tetap dipakai Tuhan menjadi berkat. Menguatkan orang lain. Ubanido di palos di bata hita. Merdida nasa nahurang di Portibion. Asa terus ngulut taon. Gabe pasu-pasu. Tunahu maliang. Ubani gabi aplikasi nama Tuhamuna akama nami nanami. Tuhita sudena. Tanyakan pada diri kita. Apakah saya sudah menjadi penolong di dalam pekerjaan kerajaan Tuhan di dunia ini? Nga dipakai di bata, nga urade tahe au dipakai Tuhani. Asa gabi perbaritan na uli au sian pangalahon ng pabenan nami. Jangan-jangan kita hanya pendengar yang baik di ruangan ini. Dung keluar sian gerejaon sarupa. Songon na roh tu son, jalan mula na pe sarupa songoni. Alai halak naung grade dipakai di bata, dia pulang membawa misi yang baru. Di pakubasyon na, di tonga-tonga ni ulaon na. Lalu yang kedua, apakah rumah saya pun sudah saya buka? Ngau buka tahe bagasu, gabi inganan perberitaan na uli. Ngari baik kamu tahe bagas muna, gabi lenggatan perjamitaan, diukap pamuna doa mang inang bagas muna gabi inganan partangyangan, manang tong do pena kasih tuat taon maol, mangalului bagas ni ruas di huria na majabui partangyangan. Songoni do tahe. Kalau masih seperti itu amang inang ternyata kita belum penopang pemberitaan firman itu. Upani moloboy niyan. Hita mamangidohon. Amang atur maba ibagas namin yan. Bulan nasaon asa majabui. Adong dosia kita. Ale molodokon hamu amang da amang si majuta kan non nang gabi majabui tu bulanon tu mingguon da nina molsoni ayo nang majo hami pang. Bahasa ay sibuk kia do jabu nina. Sibuk alania ayarong lansia nami, adong dana nami. Ay bama akapaho puro pe geleng-geleng nina.
Karena banyak amang inang yang harusnya jadi berkat, jadi penghambat dia, penghalangnya dekat kepada Tuhan. Adong gudang doruas na niobasan. Ay basa dang roho inang tu para Kamis be. Ay dung adong pohopuku inang dang boy be hamin ina. Mulai sukun, pohopui pasu-pasu roh teh amang inang. Basa pasu-pasu game mengebati dalam jonok tu Tuhan. Kenapa begitu? Acugari di roko Tuhan ni, hubu ama pohopu misiak ko olo dohamu. Daung. Maka jangan izinkan berkat menjadi penghalang. Ay gudang doh songo ni. Tetapi justru semakin bertambah berkat kita, semakin bersedialah membuka rumah kita, hidup kita menjadi cara Tuhan untuk memberitakan firman. Nah mengihut, apakah saya mendukung pelayanan di gereja? Suku kamu natu dirimu. Manang marungu dope hita di akapakubasion. Tapi hendaklah kita menjadi pendukung baik dalam tenaga kita, materi kita, atau doa-doa kita pun jadilah pendukung. Madela tahe dope kelompok doa ni huriat tahun tahe. Madela dope amang inang. Dam-tam badoang gotata manang naho dope songo-songo ni. Songo nadangan kulus. Isodonian piga-piga ang kota. Tabado manang hot. Iya, molo di KBP Pasar Rebo setiap hari Senin setiap hari Selasa jam 8 pagi jalan macam riburdo naro di aka kelompok doa. Apalagi aka situan nong peciun na gudangan naro. Ada dak foto di huriat tahun do peciun do porsion na nang dak foto. Ay gudang do songoni. Ay dung peciun ibana peciun sian parurion na. Peciun sian parsaurana di aka korra. Pesiun sian suri mas pesiun dak kaya hatari dabe di gereja aladung pesiun alayun nang masongoni niat kita. Tetaplah menjadi orang yang terbuka di dalam materi, tenaga maupun doa. Nah parpudi sali, apakah saya juga menjadi pendukung atau penghambat di akapakobasion ni huria? Hendaklah kita semua amang menjadi pendukungnya supaya firman Allah diberitakan. Hamuna gabe jamita na mangolu, jala hamuna gabe sitiruon na denggan, laos gabe hitama dalan ni atan ni bata tarsar di tonga-tonga ni Portibion. Ido nagabe unok ni turpuk jamitaon. Jadilah saling menopang menolong. Ingok masong si Gayus na mangrupi akap pemberita-pemberita Injil itu mendirikan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Jadilah juga na mangrupi hamu amang inang menolong di tonga-tonga ni huria. Asalam tu dengganna akapakobasion. Setialah dalam pelayananmu, bermurah hatilah menolong, mendukunglah dalam pekerjaan Tuhan dan tetaplah bersuka cita karena Dia akan selalu memberikan berkatnya di akap arngoluata siganup RI. Songoni mahatani Tuhan di tonga-tonga ni parsaurata, salam di pasu-pasu Tuhan mahita saluna, lahu makang ngeluhon hatanai. Amin, martangnya kita. Mau lihat mali Tuhan di bata para siro hau pasatami tuho, sialani akading gani basam na toktong ujalo kami di ngulu nami. Toktong di pasu-pasu ho kami Tuhan mariti hatam nabadia, na manungguli kami asa gabi rekan di tuha kami di nalaho, mabaritahu barita na ulii. Marsiurupak kami Tuhan jalan rade mengurupi akap pangulan ni huria, asa jongjong maharajau di tonga-tonga ni Portibion. Ubani Tuhan manang ahap pe haurangan nami, manang songod dia pe aka keterbatasan nami. Leonon nami madiri nami tuho ale de bata. Asa toktong maho gebe Tuhan nami nahu sobok kami. Na mamake kami di ganup aka haurangan nami gebe habaran pasu-pasu di tonga-tonga ni humaliang nami. Nang Tuhan de bata nami manatak maho di ganup aka ruas ni huriamon. Na ro mangaringkas solaka na ro tu bagas jorom mamuji ho. Nang ali Tuhan neng mangilik mahami tuho, manata mau diganup akaha maolon na niadopan nasida, nang akahabot ni roha tanggung jawab ni ngulun nasida, nang akalas ni roha naong di jalon nasida pe Tuhan. Ho matoktong debata nami, na mengajari kami marhagogoon mangadopi hamaolon, jalan mengajari kami Tuhan mariti to di porbadiai, lau makalason madok moliate tu ho diganup akadenggan ni basam, nang hujalo kami di ngulun namion. Asa toktong mami satia le Tuhan, pakyomu gabi habaor ni pasu-pasu, gabi parbarita na uli mariti parange, pabayanan ng pangalaho nami pe Tuhan. Suang-songoni nang ale di bata
rajumi hami do aka hatam na badiai patau kami asa gabi jamita na mangulu tau gabi sitiron di tonga-tonga di keluarga songon ama songon ina songon anak manang ape posisi nami Tuhan di ganup aka ulaun di tonga-tonga di keluarga nang di aka ulon nami di si ganup ari i ajari hami Tuhan tok tong satia patadau Kristus asa marite parange nami Tuhan tada mahami songon si iut Kristus halak karisten nang prosia Tuho ikon tadado sian lasi rohanami sian pakubasion nami pabanan nami pakuling nami ali Tuhan dia kana humaliang nami pe nang Tuhan debata nami Tuho mau pasatami huria HKBP Sutoyoon diganup aka barita masa nang masa do nang masa na nang pinatupan ni huriam pe Tuhan salut nai nang hutang yo kami mariti aka tikting nang dijahaw ni amang situan nami saya homatoktong na mga ramoti salut nai asa denggan mardalan jala aka nang mardalan ni Tuhan gabi tau pujian ma di guar muna badiai asalam tutorop na male Tuhan akan aporsia Tuho jala na satia lau manangihon hatam na badia nang tarlumowi makasih holiho ali Tuhan nang ali Tuhan debata nami hutangnya ko kami do dia ka program khusus na pembangunan na upatu pahami dope na mardalan dia palatikyon pasu-pasu aka parlado pasu-pasu aka ruas di huriam nang tarumobi aka panitia pe Tuhan asa denggan mardala saluna jala saluna aka ruas di huriam pele Tuhan makilalakon aka na denggan na siako gabe tarojar manang tangan nami pikiran nami lau manupahi na denggan na tarbay kami sian ias ni roha nami pe nang Tuhan aka full timer pe na makubasi amang padita nami do aka inang padita nami pe saya ramoti mana sida margogo alay debata manguluhon huriam aka BP Sutoyoon asa tujulonope gabi hatari dan ni hajongjongan ni harajaon debata tuna humaliang na song-song nang aka mang situa inang situa nami pe Tuhan saya pasu-pasu manang nasida pe saya paingot kami Tuhan di akapoda tohonan nami nang hudoko kami di jolo ni ruas di huria tarlumobi di adopamu Tuhan asa toktong masyar rohana marsitutu kami lau makobasi patupahon na denggani nang Tuhan debata nami satokin nari pe lau mardomu sirang mami sa tonga-tonga ni bagas joromon pasu-pasu ramoti maganup aka manami na namion di ganup akalakana padau aka parmaraan patongon na sila tu akalas ni roha asa marlas ni roha doktong na sila Tuhan nang pehuboto kami gudang aka hamaolon na ikon adupan nami di tonga-tonga na marbangso kami Tuhan nang di portibion alipos do roha nami mardongato doto kami Tuhan gabi parmonang do kami di ganup aka namasa di humaliang nami bani tuho mau pasatami diri nami nang ngolu nami pasu-pasu mahami ali di bata asa tarbek kami tong gabi pasu-pasu tu humaliang nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Maredema musehita, huhutma tapapungu peleata. God
kunan di ngalumi Saira yogi asikona olong dohot asitongan sasada sari batakan aposima Tau duti ayat namang ihut jong-jong may tasaluna. Poribio narudut morhangaho galakahen palitomu saidungoho boan sunat tuna olo mangurupi kamadang oli dohari tanauli di Kristus Tabasa damarohata tatangnya koma peliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroro ni salu sileon lehon na dengan do nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tami masianan leon mitu hami pilen nami tuho. Saya jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramote aso parasya kami pilenon. Pati bulho na rajaw mitonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam utada hami godang ni sileon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalani lehon mi onirani pamataku osadohon gogokti rani saluhut kartaku ubasahan tiluhun Ale amanami na di Banua Gijang say pinurbadia maguarmu, sero maharajamu, sesau malo muni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangulua siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajaun gura gugaun rodi hasangaho saleleng di Bulak mamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabohina tuho. Jala di pasau romadamena tutod di munabe. Amin, amin,
ure songo